Mēnā e kōrero ana tātou mō te tā moko, kāre e kore ka puta i a tātou te ingoa o Derek Lardelli. Kua tāngia e ia te kiri o ētahi o ngā tāngata rongonui o te ao Māori, engari mō te Māori anake rānei te tā moko. E noho kāinga ana a Lardelli ki te auahi nui o te motu mō te wā poto, ā, ko tana pōhiri ki te marea, haramai ki te ako i ngā tikanga e pā ana ki te tā moko. Kua tae mai te mātana tā moko Māori ki Tāmaki Makaurau. Kei konei mātou, ngā tāngata e kaikawe nei, e hiki nei i te uhi, inā e hiahia ana koe kia tāhia ki te moko, kei te wātea. Ko te kaupapa he whakanui i te ahurei toi o Tāmaki Makaurau. Ehara i te mahi tā moko anake, engari ko nā mahi whakaari, puoro, kanikani anō hoki. Heoi, ko wai i kō atu i te tumuaki o Toi Haukura hei whakaatu i ēnei mahi tuku iho. Kia hākiri ake nei aku taringa ki ngā kōrero a te tangata e hiahia ana, e koronga ana ki te moko, kātahi ka kapohia ake te whakaaro, ā, ka pēnei te rere, ka pēnei te huarahi, te ara rānei, ā, ki hua mai ai, kia rea mai ai tētahi moko tukupū hei taonga mā te tangata. Ko tāna tino kaupapa he whakaatu ki te ao Ehara anahe te tā moko mā te Māori anake. Taonga nui tēnei, kua pūāwai mai ki te ao mārama hei taonga mā te katoa, ehara i te mea mā te Māori anahe, āe, kei a mātou wā mātou hononga ki a Rūaumoko ki ngā atua Māori nei. Engari ko te kaupapa nui ki tāku e titiro atu ai, kia whakarei ki te whatu i tētahi kākahu, i tētahi takapau horapa i te ao. Ko te nako o te ahurei toi o Tāmaki he whakaatu i nā ahurea rerekē o tēnei whaituanui. Kāore kore i ronohia te wairua Māori. Ka pae Tawhai te karere.